kadam tamalitum pini ilitum cethanam sinang mate cemathadam sinang ilitum bihek aku ahut alam mate akai alam penang anahem tu nolong ape penangke cemisen po bonta apu penangke relationship memede lapson dope jasimet ke supin so atum mate asupo atum cemathadam lo plutangte isi ningduk meme alam bihek aku ahut ipojong si kunan nepen hem chi wanglo plutangte nipo ki wanglo popo acha pen katsi ha adung an pale dunji cycle pen jong si ipu wang plutangte khang dum pepo apranga na che thap dunji kicho ason chips wanon wan venonta ipu phan che theklong lo plutangte ningarong pik haso hut nipo ki wanglo pusin ningarong chi pipiji ha acha penta ponta non the o apo hutke kopi pen polone asumartum apo phan na puson ka che theklong pen ningarong chi pi thek the ipo kunane rongalong kidam plutangte chika dunji chiridun chonji angi cho hut stame apo phan se che toji po anampati pitha lapen ke aan wanglong stame angi cho charang dun thuji bonta penang an nang the nang dinglo plutangte asupo pen apo lam kaching kit tonte mate ningkang sam ang datik bihek an ko hut ke arai railom si ingi dun si lam ching ki dunji bonta the o philo nang the lo putangte arai ingi dun si lam kaching ki puke abite ing bojo ape pen mangke chibam chom anstame photo chitureji bonta apo pen mangke kopi khosom pen one chitureji ha he kathera kopi pen polone lam jong si nang than lo putangte lam kang tang pesi thagon thuji chi nilo isko puji kopine nang toy lo putangte claim ting ai po thak ui de ji bonta bihek angko hotke apo phan aning ka che do ning ka ching sam acha pen theklong ta ne po ki wang lo po ka process ji aprang ton pesi ing thum nun ji thang nun pen ji ana bonta non the o pol hotke aprang lason kalisi an ke cho an stame ini rap chom pu kam de atum dopi penang an hem tunong ke kachi un e kali kathera pubangji ili phang pathek nang pusi beng angku ke ili itum ke thek the pota nang thanji kitab nang thanji pathek nang pusi tuition stame itum phan nang toy danji bonta isi aho alam ninjela ipojong si kopine nang karju phone ki ber thek thedem lo na arju pratakte ladak kopi lo pute is thek the ho pusi tu nan de lam kang tang ben thak non ji chipadok pi thek the non the opo hotke lanang klem pi de tha lanang thon pi dam kok tha nang bunai pi de tha pustame klem pi de tha thon dok pi bonta ituma bi ha ko hotke ipu phan chu toy ka to ko veta gari nang kim pi tha halang tum phengnu a open gari ka to ko henda ka to ko apu tum stame asumar phan nang kim pi sitame esona hok alam asumar heno o lapen ke kusan wa ching hon thek thek pustame asumar jo si kupine ason ke success protangte apu tum ke aninga rong pe joy pe hala tum aninga rong dun pe apu pe chibong chi theng pustame asumar jo si kupine ason ke success protangte la ke ahok be alam apu tum ningna rong dun pe jom hele asumar heno pustame kupine kisung phodat accident phodat protangte hasto hut stame apu tum pen jo ke dam tang hut chi hinu chi theng chi bohong pustame hasu hutta apu tum ke aning nang dudun pe naki ahok alam lasi ipu phan aprang bihek aku hut acha pen ke thenglong ipu ki bang no pu ning ka ching sam ning ka che do son thot si ka kitame ipu phan na ke chiteng ni dan ji kang hon pi ber nang ji lasi isialam ning chi bisina itum live lo kang hon ki pi phan kang hon chipadir thunang ji bihek aku hut iputum nang lana lo kinang ji ason anstame nang wan pilo nang honno lasi puthot itum thelo plutangte itum stame puthot haslo kang hon ke chipajir thunang po chilana thunang po tumno neme thang stame aho alam ne gari
iPhone lapuson kisio lahai sam ini cinam bom no ni thang pa bonta ni ngasta ni amata pini anta ni popan joy pack na pi pam pin la lasi mam ke wang ji daibar lo Sunday ani lo Father's Day aso subscribe tame ni tame pathik pi pom lo lasi kado kawe asumar tum same phone alom ke post status kali aho rear si Happy Father's Day po ki wes bang halo ipo tumaning karong